Kenapa HP Yu mati? HP Yu mati kenapa ini? Emang ada hantu anak-anak, Dek? Nggak ada. Nggak ada. Kalau hantu anak-anak itu galak nggak sih? Hantu anak-anak galak nggak? Iyum lagi batuk ya? Allah, kasihan banget. Itu lagi lihat apa itu? Lihat apa? Lihat ini. Lihat apa itu? Lihat itu. Lihat itu. Gogok bukan? Kan. Bukan, apa itu? Itu mamam. Mamam. Saya mau lihat. Mau lihat apa sih? Lihat itu. Lihat video. Iya. Tuh yang micinya.